Ureueng tan malèe, simeuteuntèe iman hana. Bak buet salah 'oh tateugah geumeudawa. Ureueng tan malèe, simeuteuntèe iman hana. Bak buet salah 'oh tateugah geumeu- Syukran, syukran wahai guruku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segala puja geutanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allah deungon takheun alhamdulillah. Seulaweuet deungon saleuem hana tuwoe cit geutanyoe paparkan keu sidroe junjungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam deungon takheun Allahumma shalli ala Muhammad. Takzim ulôn tuan kepada Abu selaku pimpinan dayah, penghormatan kepada seluruh dewan guru, penghormatan kepada seluruh dewan juri, penghormatan kepada ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Hana payah ulôn mukadimah, langsung tatamong dalam acara yang bertema kelebihan buleuen puasa dan nyang jeuet gadôh pahala puasa. Allah ka lheueh neupeutreun ayat Al-Qur'an, surat Al-Baqarah, ayat 182. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hai ureueng-ureueng nyang na iman, tapuasa Ramadan ka lheueh geupeuwajéb ateueh geutanyoe, lagèe nyang ka lheueh geupeuwajéb ateueh ureueng-ureueng sigohlom geutanyoe. Supaya peue? Supaya geutanyoe bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hai ureueng-ureueng nyang na iman, kiban teungku tatanda ureueng nyang na iman, kiban umi tatanda ureueng nyang hana lé iman. Lam hadis na geupeugah, "Al-haya'u minal iman," malèe nyoe seubahagian daripada iman, teungku meutuah. Beurarti, jeuet tatanda ureueng nyang hana lé iman, beurarti ureueng nyang tan lé malèe. Ureueng tan malèe, simeuteuntèe iman hana. Bak buet salah 'oh tateugah geumeudawa. Ureueng tan malèe, simeuteuntèe iman hana. Bak buet salah 'oh tateugah geumeudawa. Nyan teungku, ureueng tan lé malèe na kheueh ureueng nyang hana lé iman. Watèe tatham lé geutanyoe, buet nyan buet nyang murka Allah, buet nyang geularang lé Allah, teutapi jimeudawa deungon geutanyoe. Naudzubillah. Contoh teungku tapeugah, bèk jiôh, berpacaran, meucewek teungku meutuah. Ramé that ka takalon, berpacaran meucewek, aneuk dara, aneuk muda. Nyan larangan nyang geularang lé Allah dan dalam agama pih dilarang. Teutapi ramé nyang peubuet. Naudzubillah min dzalik. Kelebihan buleuen puasa nyang akan tabahas na kheueh na padum-padum boh. Salah saboh jih yaitu malam Lailatul Qadar. Saboh rakaat geutanyoe tateumeung seumayang sunat nibak malam Lailatul Qadar nyan, nyan sama cit teungku, umi, lagèe geutanyoe seumayang sunat 1000 thôn. Man teungku, umi, pat na umu geutanyoe nyang dari lahé sampoe 1000 thôn watèe maté tapeubuet sunat nyan. Nyoe umu geutanyoe 63 ka. Nyoe umu geutanyoe 60, 50, 40, 30, 20, kadang-kadang 15. Na pernah ka tapeubuet sunat nibak malam Lailatul Qadar nyan? Nyang keudua, na kheueh meuseudeukah. Sahabat Rasulullah pernah geutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, pajan gèt geutanyoe tameuseudeukah? Bak buleuen peue le pahala geutanyoe tameuseudeukah?" Geujaweueb lé Rasulullah, "Wahai sahabat lôn, geutanyoe gèt tameuseudeukah, geutanyoe le pahala tameuseudeukah, yaitu bak buleuen Ramadhan. Nyang bak buleuen-buleuen nyang laén tameuseudeukah 1000, geubalah 10.000. Nyang bak buleuen Ramadhan tameuseudeukah 1000, geubalah 100.000." Nyan umpama jih teungku. Geutanyong lom lé sahabat, "Ya Rasulullah, man ureueng paleng kriet dalam donya soe, ya Rasulullah? Peu kheueh ureueng nyan nyang beu-o peuteubiet harta bak jalan Allah? Peu kheueh ureueng nyan nyang beu-o meuseudeukah?" "Bukan," geujaweueb lé Nabi. "Kon nyan ureueng nyang paleng kriet dalam donya. Ureueng paleng kriet dalam donya na kheueh ureueng watèe jideungoe nan lôn han jitem jaweueb," peugah lé Nabi. Contoh teungku, geutanyoe seuring tadeungoe nibak watèe mukadimah. Bak mukadimah inan na kheueh Seulaweuet ngon saleuem hana tuan cit geutanyoe paparkan keu sidroe baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hana tajaweueb dia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang dua. Jadi, nyoe Teungku, nyoe neuingat beugöt, nyoe bèk roh neupeubuet dalam buleuen Ramadhan ataupun buleuen-buleuen nyang laén. Göt lah, buleuen beurakan, hana tateupeue, hana tadeungoe, nyoe ka deungoe. Wajéb neuingat, wajéb neutinggaikan. Hadis Nabi na geupeugah, "Khamsatu asya'a tuhbitu shauma ay tubtilu thawabahul kadzib wal ghibatu wan namimatu wal yaminul ghamusu wan nadharu bisyahwat." Dan limong boh hal Teungku nyang jeuet gadôh pahala puasa. Nyang keuphon na kheueh dusta, nyang keudua ghibah, nyang keulhèe adu domba, nyang keupeuet sumpah palsu, nyang keulimong ureueng inong deungon ureueng agam saléng tatap-tatapan hingga digadôh syahwat. Kiban nyang keuphon deungon dusta Teungku? Meunyoe dusta bahasa Inggrisnya lie, lipat lidah watèe takheun. Meunyoe bahasa Arab kadzib. Meunyoe bahasa Aceh bo dan bahasa Indo bohong. Taboh contoh Teungku. Si A ureueng göt dan si B ureueng dusta. Bah dijak-jak, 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 meulumpoe lah awaknyan berdua. Bertanya si A kepada si B, "Hai B, peu kheueh gata na takeureujakan peurintah Allah uroe nyoe? Peu kheueh gata na tatinggai larangan-larangan Allah uroe nyoe?" Jaweueb lé si B, "Lôn sabe lôn peubuet peurintah Allah dan sabe lôn tinggai larangan-larangan Allah." Nyan jawaban dari si B. Padahai si B uroe nyan hana jipeubuet sapeue, malahan nyang geutham lé Allah jih jipeubuet, nyang geuyue lé Allah jih hana jitem peubuet. Nyan nyang geukheun deungon dusta. Nyang keudua na kheueh ghibah. Kiban sifeuet ghibah nyoe, Mi? Kiban sifeuet ghibah nyoe, Mi? Karena sifeuet nyoe le takalon bak ureueng inong. Pakon lôn tuan beurani kheun keu ureueng inong? Watèe Nabi geujak hijrah, Nabi meurumpok deungon sidroe ureueng inong, kon deungon ureueng agam. Meurumpok deungon sidroe ureueng inong, nyang ureueng inong nyan muka seksi, badannya montok. Adak nyan, ureueng inong nyan salah jih peue, Mi? Ukée geupeujeuet daripada beujana apui nuraka. Kemudian, ureueng inong nyan diklok-klok muka droe, adak nyan dipajoh asoe droe, adak nyan dipajoh bangké nyang na dikeue droe Teungku. Nabi geutanyong bak malaikat Jibril, "Wahai malaikat Jibril, soe ureueng inong nyan? Pakon lagèe nyan ureueng inong nyan? Peu kheueh hana sakét watèe diklok muka droe? Peu kheueh hana sakét watèe dikab asoe droe? Peu kheueh hana jiteupeue dan bangké hana jipajoh lé?" Geujaweueb lé malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, nyan kheueh nyan umat gata, nyan kheueh nyan umat gata nyang galak kheun keu gob, nyan kheueh nyan umat gata nyang galak buka aéb gob, nyan kheueh nyan umat gata nyang galak meuupat keu gob." Nyang keulhèe na kheueh adu domba. Adu domba nyoe Teungku kon geutanyoe tapeumeuliha kaméng ataupun biri-biri. Na kheueh adu domba nyoe geutanyoe tapeumeuliha ureueng Islam. Contoh Teungku, gampông si Fuadi deungon gampông si Riki na masalah-masalah perbatasan tanyoe. Bèk geutanyoe jak bak gampông Fuadi peubrok gampông si Riki, dan bèk geutanyoe jak gampông si Riki peubrok gampông si Fuadi. Dia tapeubrok lé geutanyoe, awaknyan jeuet keu paké, jeuet keu reuloh, kadang na taloe silaturahmi jeuet keu putôh. Dan nyang keulhèe, nyang keupeuet na kheueh sumpah palsu. Sumpah palsu Teungku, nyang hana dikira lhèe boh kalimat. Toh-toh teuma lhèe boh kalimat nyan nyang hana dikira. Wa qasam, ba qasam, ta qasam, wallah, tallah, ballah. Meunyoe laén mandum palsu Teungku. Nyan sumpah palsu. Nyang keulimong, ureueng inong deungon ureueng agam saléng tatap-tatapan hingga dibeudôh syahwat ureueng dua. Dan ureueng agam watèe neukalon ureueng inong, bèk lah ureueng droeneuh sampai dibeudôh syahwat. Meunan cit ureueng inong watèe neukalon ureueng agam, bèk deungon neukalon kumis nyang tipis, janggot nyang teubai, warna nyang putéh, badan nyang gagah ka dibeudôh syahwat ureueng droeneuh. Jadi, keusimpulan nyang jeuet geutanyoe cok yaitu keuleubehan buleuen Ramadhan le Teungku. Yue peuleueh meuseudeukah, yue peuleueh meuseulaweuet, yue peuleueh meuzikir, yue peuleueh baca Al-Quran. Nyoe nyang limong boh nyoe Teungku. Nyoe neuingat beugöt nyang limong boh nyoe. Bèk lôn neupeubuet dalam buleuen Ramadhan ataupun buleuen-buleuen nyang laén. Jadi, nyoe mantong nyang jeuet lôn sampaikan, leubeh deungon kureueng, kureueng deungon leubeh, ulôn lakèe meu'ah. Ka neupeu'ah Teungku? Ka neupeu'ah Umi? Nyang tatuléh beuna tabaca, nyang tagaséh beuna tajaga. Nyoe mantong na uroe ija ta-adèe, nyoe mantong na gurèe ileumèe tamita. Lagak langèt nibak bintang, lagak blang ijo padé, lagak laôt uju tareueng, lagak ureueng nibak até. Bèk tateumeuleh di ateueh kaca, tateumeuleh lah di ateueh meja. Bèk tamoe kareuna cinta, tamoe lah kareuna dosa. Nèk-nèk beudôh horeumat, geutanyoe awak droe payah geuhoreumat. Meunyoe geutanyoe umat Muhammad, ta-akhé saleuem. senyum dengan semangat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam.